C'était à la fin des années 80. Je me souviens avoir été particulièrement frappé par ce générique, celui de Femmes au bord de la crise de nerfs, et par cette chanson Soy infeliz. C'était mon premier Almodovar. J'avais immédiatement attrapé le virus, et ce virus était forcément musical. Il ne me quitterait plus. En fouillant dans ma mémoire défaillante, je me suis aperçu que dans Femmes au bord de la crise de nerfs, il y avait aussi la musique de Bernard Bonezzi, le premier complice d'Almodovar dans le domaine de la musique de film. Ensuite, il y avait eu ce cher Morricone dans Attache-moi, sur un air comme je les aimais. Et puis Ruichi Sakamoto dans Talons aiguilles, avec ce thème déchirant que je n'avais jamais oublié. Perdón, mamá. Soy yo, Rebeca. Et puis encore Alberto Iglesias, au hasard, dans En chair et en os, un de mes Almodovar préférés. Depuis, il était devenu le compositeur attitré de Pedro, même pour le fameux film muet de Parle avec elle. C'est vrai que Pedro aimait la musique de film. La preuve, il avait exporté la sublime musique que Miklos Rocha avait composée pour le Providence d'Orenay dans le générique de Dans les ténèbres, ou même celle de Psychose de Bernard Herrmann, bien sûr, dans Kika. Adios. Deux musiques que j'adorais. Il n'y a pas à dire, Pedro avait du goût, et ce n'était qu'un début. À part ça, Pedro aimait bien montrer qu'il était espagnol, même quand c'était par l'intermédiaire d'un russe, Rimsky-Korsakov en l'occurrence. D'ailleurs, Pedro aimait aussi les compositeurs espagnols. La preuve, Granados. Quant à moi, ce que je préférais par-dessus tout, c'était le Soleá du Sketches of Spain de Miles Davis et Gil Evans, dans La fleur de mon secret. Et même encore mieux, quelques années auparavant pour le générique de Talons aiguilles, un sommet qui, je me souviens, m'avait littéralement submergé dès ma première vision du film. Tout ça me ramenait encore et toujours à l'Espagne fantasmée ou réelle. Qu'importait le flacon, pourvu qu'on ait la chanson. Et là, il y avait vraiment de quoi faire. Le flamenco, bien sûr, dans Kika. L'incroyable La Loupée, la maîtresse de Tito Puente, dans ce Puro Teatro à tomber par terre à la fin de Femmes au bord de la crise de nerfs. Cette sublime chanson espagnole dont je n'arrivais pas à retrouver la trace sur le tableau final de La loi du désir. Ou même le cubain Bola Nieve dans La fleur de mon secret. Et même l'allemande Zara Länder, l'actrice des premiers Douglas Sirk dans Qu'est-ce que j'ai fait pour mériter ça. Sans oublier la brésilienne Elis Regina, sur une chanson de Jobim que j'adore, dans Parle avec elle. Avec Pedro, on était décidément fait pour s'entendre. Surtout quand j'ai vu apparaître mon chanteur préféré, vivant, Caetano Veloso, dans Parle avec elle. Como sufría por ella, que hasta en su muerte la fue llamando. J'étais au bord de l'évanouissement. En revenant peu à peu à moi, je me suis souvenu que ce que préférait Almodovar, c'était faire chanter ses actrices, comme Penélope Cruz en mode flamenco dans Volver, la trop méconnue Loles León dans Attache-moi, et surtout Marisa Paredes dans Talons aiguilles. Sauf que ce n'était pas elle qui chantait Piensa en mí, mais Luz Casal.
Alors pourquoi pas Gaël Garcia Bernal sur ce Quizás Quizás de Sarita Montiel? Évidemment Miguel Bosé sur une chanson de Nino Ferrer dans Talon Aiguille. Ou même l'immense Bibi Andersen dans Kika, paraphrasant avec un certain bonheur la non moins immense Chavela Vargas. A mi selva querida que está triste y está fría. À ce stade, je comprenais enfin une chose. Almodóvar avait tout simplement inventé le karaoké au cinéma, et ce n'était pas rien. Il suffisait de voir la scène finale d'Attache-moi qui m'avait tellement ému à l'époque. Si Almodóvar aimait tellement la chanson, c'est qu'il était lui-même un chanteur dont on peut voir une performance à la belle époque de la Movida dans Labyrinthe des Passions. Cinéaste-chanteur, j'étais assez content de ma trouvaille et j'allais m'arrêter là. Et puis, je ne sais pas pourquoi, un souvenir m'est revenu à l'esprit. La seule fois de ma vie où j'ai vu Pedro en chair et en os, c'était en 1992 dans un restaurant près de Cannes. Et devinez avec qui il dînait? Blake Edwards, authentique. Alors là, tout à coup, la plus belle scène d'Almodóvar m'est-elle aussi revenue à l'esprit. Un adolescent, encore un peu enfant, reprenait Moon River dans La mauvaise éducation, avec des paroles de Johnny Mercer, traduites par Pedro himself. Almodóvar, Blake Edwards, Mancini, j'étais au ciel, aux anges, dans la lune, par-delà les nuages, pour toujours, forever, por siempre.